Jai Masih. Bishwasi manu khan sob ke Isor morom salam janai dia ase. Aji moi laga mon te ekta kotha ase. Etu apuni khan sob manu ke share kuribole mon ase. Pratana kuri kena hi apuni khan sob manu huni di dibi. The lesson from the leech, or an example from the leech. Leech tu ami khan Ao kotha te pangchi koi. Nohole Nagamese te tu hoile joke eneka kobo naki. Tu Bible te bi joke tu ki koi, leech koa tu ki koi? Proverbs 30 verse 15 te koise ki leech laga bacha duita ase. Aru etu para dibi, dibi, dibi eneka mange. Aru tinta kisim ase ki ketia bi aram napa laga. Aru ekta ase ki ketia bi moi toh hoise, moi enough ase, eneka ketia bi moi borta hoise, eneka bi ketia bi nokoi koi. To leech tu ki ase? Leech is the parasitic or predatory worms, eneka koi. Kile koile manu dusra ke hi depend kuri kena thaka, dusra ke hi kha loa bi takhan ke hi thani kena, lui kena kha laga, tate hi fully depend kuri kena thaka laga. Yate dusra kotha te bi leech matlab tu greedy, chiti ong diba, greedy eneka bi kobo pare. Example, sharabi manu khan para aru bi dusra bisari kena, another drink bisari kena jai. Satisfy nai to tai to. Bibichar kam kura manu khan laga niyom to aru tai dusra another affairs rakhibo. Covetous koa nishina greedy manu khan para to aru bi another thousands rupees tai lage. Aru suku chula manu khan para to hoile apunar logot ki ase sob to tai para lobole mon. Leech nishina. To etu khan sob to tai lagia karne, tai lobole mon thaka karne he kuri ase, but never satisfied in his life, in her life. Ketia bi contentment tu napai. 1 Timothy chapter 6, verse 6 to 7 tu koise, "Now godliness with contentment is great gain." Isor thaki kena na, ki kam kuribo, itu para to apunar satisfy hobo koi ase. Hoile bi tate na, satisfy ekta nohoi kena, khali satisfaction hi nohoi kena, bishi dangor apuni labh pabo. It's a great gain. Godliness te to. Tsingrang atamba nung jibo na changra tama li za je. Tim tama ka. Apuni dukh paile bi, apuni hope ase to. Kile koile Isor apuni logot ase to. Dukh pa niyom tu na duita ase o. Ekta to hope thaki kena dukh pa laga, ekta to hope nathaka laga dukh pa laga. Matlab to, Isor lui kena thaka khan tu dukh tu pai ase hoile bi, tai logot to akha ase to, hope to ase to. Isor nulua manu khan ke bi dukh to ase hoile bi, tai khan logot to hope to nai. Verse 7 te koise ki, "For we brought nothing into this world." Kun bi itu prithibi te, sansar te, eku lui kena aha nai, aro tai ja time te bi eku lui kena najabo, eneka Bible te koi kena ase. So don't be like leech. Apuni joke nishina nohobo lage. Tate Bible te ami khan etu joke logot ami khan learn kuribo lage. Greedy nohobo lage. Covetous nohobo lage. Suku nujulabo lage. Manu laga biya kotha nokobo lage. Hona nohoi? So my dear brothers and sisters, apuni bhal hi kuri ase and believe in the word of God. Isor kotha te ki koi kena ase, apuna life logot apply kuribi aji. Be blessed. God bless you.